Rangchakni takhuksong bukhuksong norok nai tongo, tabuk TMB News and Entertainment Channel. Don't do drugs and stay healthy. Kheno lamsogo tei khulumkha. Kok wngkha sir, o swkango je traffic police ni misbehave 2 tarikh o, kaisa, 2 tarikh o. Chwng social media o belai kheno abo viral wngkha. Borom gwnang David Murasing. Bo saichungno belai kheno sahos khaiwi, protibad eba agitation o achukkha. Achukmani yagulo chwng tabuk nukkha, je, tamoni culprit no hwnani kwlai sinai bono, bono arrest khaijakha. Obono twi sir nini analysis eba, nini uansukmung bahai wngnai sir tamo sana muchung? Thikno tongo, obo David jeta khaikha, chini dophani bagwi saichung phano bo o nini Asta Bolba Vivekananda Moidani o kuna Swami Vivekananda ni je statue tongmani abono tolao tin lapsa rijak ah jagao. Hwnkha ah tolao bo saichungno achugwi watwi sek sek miyao. Bo aro achukma swkang ano phone khaio kha. Phone khaiwi ang bo achuknai hinwi sao aro. Hwnkhe ang khe aphuru saise mekho tamo khai hinwi. Ang aborok naijak kho ta. Hwnkhe ulo khai bo sir abo social media viral wng thangkha bwle hwnkhe nwng ano rihola WhatsApp hwnkhe link rihodi hwnkhe naikha ta aphuru. Abo 2 tarikh ni ghotona, October 2 tarikh. Orthat Mohalaini salo Netaji Chomoni o, duty khai tongmani somoi, sorkari duty khai tongmani jorao aro duijon traffic officer police tongo, masa khe chini borok tei masa khe wanjwi. Borok khoroknwi nugo o sobi nukmani. Hwnkhe aro torko bitorko wnglai chiri khoklaimani, ebong chini o police officer no bishes kore bo belai belai kheno chaya khe kudikha, hamya basa bo kudikha. A kudimani abo, ekjon, tinjon borok, boni no scooty ba bike wngna, scooty bike kai phai do, kai phai borok helmet kwrwi, hwnkhe helmet kwrwi jebabe borok driver ta pujani swkang ble, hwnkhe helmet tamo twiya, bises khe o dino nini o je Mahalaya tongmani bagwi, Mahalayani salo ta haino no sikla chwrairok bisi guri lai bwle, bike rok twi guri lai diba, hwnkhe o dino ektu besi no alert tongmani traffic police rok, karon durghotona jate wngya twi, abo helmet jotono, mane thepatun, abo check khaina bagwino borok routine mafik borok aro kam khai tongmani. Abo se borok jebhabe chwng bike bahini borok nwng se siniya kho jono, nono urdi mane bini o police posak tongwi siya khe nono tabukno abo bukur mane sukur bukhamung hamtwi rok. Bibhinno bhabe humki rikha. Borok se ulta kiri ma tong sio. Charidike borok no halaijak, abo joto nukha. Aga abo viral nukha, bishes kore o jaga apotti kono wngkha. Nwng bike romjak kha, police bai se nwng torkong tongmo, aro tamo somproday tongna nang? Bo saka aro Chudipur Debbarma hinai. Hwnkhe abo to somproday ni uporo nwng nini khub ekta communal kok samani kwlaikha. Tam dorkar tongo abo sanani? Nwng BJP ya tam khaiya abo chini saimana dorkar kwrwi. Nwng sabo abo saimana dorkar kwrwi, nwng police bai nwng aro torko bitorko wnglaikha. He, aswk se ble. Hwnkhe abo to kok bangmani karon khe o chini jati sawi satini a jaga se kok banano. Hwnkhe David abo khwnawi sojakliya. Hwnkhe bo aswk sinai hinwi sao, hwnkhe thik ase ang kubuni borokno naikhe jogajog khaiwi rwkha TSF rok sao kha. Ang tei khoroksa madhyome TSF rok phaitun aro, ega town Agartala tongnai rok aro jogdan khaitun, sayung saichung achukmani abo to mwchangya. Hwnkhe ang bo thangkha, omo thang naimale police simi nugo, kus kwrwi kha bo. Hai tamo arrest da khai tlangkha, tamo hino oro phone khaijak kha. Phone khai khe ari pai thangkha ble, hwnkhe tamba tei arrest khai kha ble, ano FIR copy rikha. Hinsa, kintu FIR copy thik no ang bo mane hard copy ni tong bini thani oro khai abo achukma paimani pore ang teisa bo, malai kha ta, David malai kha. O nini ko, Shah Alam ni bini hotel tongo Rangamati hinwi bo tola o aro thangwi malai kha ta. Bo Kumari Modhuti Ruposhi tongmani rest house aro thangwi malai kha chung. Malai kha detail sai mankha tei bini thani. Ake hard copy nukha ang photo bo kisa tubui kha. Ake a jaga o ST SC Atrocity Act no khlaio. Duijon borok bumungoi, tinjon ni kintu, aro duijon bumung si. Diptonu Das tei kaisa Deep Rai da tambo. O Deep Dotto. O khoroknwi bisingo khoroksa romjakha, Deep Dotto romjakha, ega Diptonu Das romjaya kho, miya jora twi. Hingke ghotona kha abo. Kintu tini David jodi aro thang asukya hinkai, ado abo tei 10 ta ghotona haino abo poklai thangkha. Tini abo wngwi police bo wanajakha ta pujani swkang. Mo saichung achuk phano obo to Tipra Mothani neta ble. Haikhe borok buing tini hubja phaino CRPF gari phaikha. Police officer ruku ruku aro kwbangma saima lailiya. Haikhe ekta kok khai abo to police ni pokkhe se. Norok suo motu case naima khamu. 2 tarik ghotona wngmani. Miya se nwng sisao. Aro achukmani pore David. Haikhe aboni swkang bo naikha Bubagra ni nojoro thangkha. Bubagra to tabuk Uttarakhand o se. A jaga o, o Mohendro Mohendro ni production manufacturing center thanglai. Hwnkhe aro hoiteno bo khobor manwi sakha ta, o borok samani kokno abo arrest ma khainai, amtwkhe samani chaya, amtwrwi hinwi arrest ma khainai hinkha. Hwnkhe ulo khai tei kaisa bini Facebook o message nukha, bo police bai bo kok sahonai sakha. Hwnkhe aboni pore jeta khe bono abo impact wngkha sorasori jeta David je achukmani ah jaga o. Abo belai belai impact wngkha, ebong social media bo Bubagra sakhlaikha. Uyang Congress, aboni pore kheno Congress rok borok bo a issue twiwi borok bo movement khaikha, abo nukjakha. Kintu aboni swkangno kam wng thangkha, FIR khai phano rom rom romya, abo thik kwrwi bele, hwnkhe ma romnai. Hwnkhe David kha norok je borok chaya kam khaikha, bono romdi hinwi se ang oro dhorna achuk bele. Hwnkhe norok chajaya hinkhe ano, chajaya hinkhe ano arrest khai ta. Arrest khai kintu norok ano yak khawi yago wngkho rima tlangnai hinwi sakha. Abo bono Jatrepur bini wngkoro nugwi ekono borok ses porjonto ma gosikha FIR ni yak, FIR copy riphaikha ang kutui yaroni oro khai borok prothomo phunukha mane WhatsApp o. Aro bwsai phunukma nukha bele. Hwnkhe obo bai police rok bo ekdike jara nichu toloni police tongnai rok, jara duty khai tongnai rok, borok bo bukhuk khuluk maya bele, hwnkhe borok bo chajak khana. Abono borok opoman khaijakmani, borok to higher authority se abo borokno abo to social media bising sai mankha. Borok to romna uchit tongo bele. Ani department ni staff no haikhe opoman khaimani hinoi. Haikhe abo Chief Minister Doctor Manik Saha ni constituency area kwlai. Ayang phayang twi bo teibo sensitive wngkha. Haikhe miyani potrika bo Chandan potrika o front page o rikha bo. Haikhe nini wngkok rikha. Protibadi kolamo rikha. Kotor khaino abo news khaikha borok. Haikhe bises kore o sampradayik kok samani arono belai chaya wngkha ta. Haikhe aboni bagwino chini borok rok bo social media chini jara electronic, chini media, joto channel tongmani joto jagano abo viral wngkha. Tarpore nini o blogger rok hindi, YouTuber rok hindi, bibhinno wngkoni hoiteno abo belai kheno viral wngmani pholeno ses porjonto David achukha aro dhorna o kom somoio kemno khobor rinani sujug manliya. Hingkai 1 ghonta suk achukmani poreno abo borok gosi manakha ba FIR bo khaikha. FIR ni date kintu 5 tarik no, miyano khaio borok. Bujikha? Haikhe aswk tam khaiya borok. Proshno aro phaibra tam khaiya. Haikhe o nwng jorao thangnai kheno abo thik khe romjakha ble, aphuru khe action khaikha ta. Aboni samung khe David khaikha. Police rok bo chajakha abono. Haikhe abo to thik no. Nwng o sampradayik kok baji phano se sadharon nagorik hisabe ekjon kotoro bo police ni uporo jebabe amtwkhe sitra bukhuk bai kudikha, butwi butwi khai tingkha. Ulta borok se kirio thotok kwlwijak, amtwi hai obostha ble. Haikhe amtwi situation no susto borok rok sadharon jara shanti priyo borok abo kisutwi mani maya. Tripura rok amtwi hai ko chitro nukya bwla agi o. Ekdike sorkar dabi khai tongo, ain shrinkhola, aini sason tongo, ain shrinkhola kaham no tongo oro hinwi sao. Obodike amtwi ghotona wng tongmani abo yasi suri phunukjak kwlai bwle, nahadi. Bastobo tamung tong. Amtwini choli tongkhai, police ni hai obostha hwnkhe sadharon borok tamo wngnai? Hwnkhe aborokno check riya khai, tini chini borok rok mwtai rogo oro oro thanai, kuna kuni thanai no bibhinno bhabe sohor rogo amtwi khe lanchito khaijaknai, sikri sok khaijaknai, sekjaknai manwi rok. Kade ang sana naio, phainai puja rogo bo chini borok kwrwi jaga amtwi area rogo chini borok bisi thamani chaya. Aro onek sikong mangkong dakat rok tabuk phai tongkha le rail jogajog mani phole phataro hoite o puja ni jora rogo borok abono sujuk nawi, saichung koni jaga rok malai khe oli goli manjak khai nini manwi bo sekjaknai, rang bo sekjaknai, mobile bo sekjak mano. Bisi khe bukung bara nukha hinkhe. Bujikha na? Abono chini phainai Durga Puja phano chini dophani borok rok kisa sotorko bai cholinani wngthun. Abono ang sana nai.